Lungdamna Lai Siangtho John a lian 14, a neu 23 pan 29 ciang. Jesu in ama kiangah, "Kei hong it mite in ka thu zui ding uh a, ka Pa in amaute itin amaute kiangah ka pai ding uh a, amau tawh ka omkhawm ding uh hi. Kei hong it lo mi in ka thute zui lo ding hi. Na zak uh thu in kei a hi lo a, ahi zongin kei hong sawlpa thu ahi hi. Note tawh kong om sungin hih thute khempeuh kong gen khin zo hi. Ahi zongin ka min tawh Pa in hong sawl ding Palai Kha Siangtho in na khempeuh note hong hilh ding a, note kiangah kong gen khempeuh hong phawkkiksak ding hi. Lungnopna note kong nutsiat hi. Keima lungnopna note kong pia hi. Leitung mite piak bangin keimah in note kong pia kei hi. Note na lungkham kei unla, na lau kei un. Note in kei ka ciah hangin note kiangah kong paikik ding hi, ka cihna thu na za khin uh hi. Note in kei nong it uh leh Pa kiangah ciah ding ka hih manin na lungdam ding uh hi. Bang hang hiam cih leh kei sangin Pa a lianzaw hi. Hih thu a pian cianga na up theihna dingun a pian ma-in note tungah tu-in kong gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.